Árið 1977 setti ég fram þessa hugmynd að skipulagi landsins alls og var hlutverk hálendisvega það stórt í því að tengja saman alla hluta landsins. Jafnframt sagði ég að á miðju landsins á krossgötum vegana væri eðlilegt að miðstöð risi í framtíðinni. Árið 1978 fékk ég ársstyrk frá CCMS til að teikna allar helstu byggðaforsendur á glærur. En frá þessari vinnu minni að Íslandsskipulagi verður sagt frá í myndbrotum sem fylgja. Myndbrotin eru úr ýmsum sjónvarpsþáttum. Fyrst úr þætti Ragnars Halldórssonar. Það skyldi hafa ýtt við trausta að fara að huga að skipulagi fyrir allt Ísland. Eitt sinn þegar ég var að horfa á Íslandskortið að þá sá ég að miðjan landsins, mjög stórt svæði, var alveg auð og tóm. Þetta greip mig mjög sterkt og það er ekki víst að allir skilji það hvers vegna að þetta skeður hjá skipulagsfræðingi, en hann er að vanur því að þegar hann lítur á borg eða land að þá er það alltaf við miðlæga svæði sem að skiptir sköpum styrkleika svæðisins. Borg sem hefur sterka miðkjarna, sterka miðborg, það er sterk borg. Land sem að hefur sterka stjórnstöð í miðjunni, eins og Berlín í miðju Þýskalandi eða París í miðju Frakklandi, að þetta eru dýrmertustu svæðin og þarna koma þræðirnir saman, samgönguþræðir og annar. Árið 1991 gaf ég út bókina Framtíðarsýn, Ísland á 21. öld og 2 árum seinna bókina Land sem auðlind sem lagði áherslu á að nýta landið allt eins og kemur fram í eftirfarandi myndbroti úr þætti Jóns Ársæls. Ég held að þetta verði bara búsetuform framtíðarinnar að menn búi bæði í borg og sveit. Því að það er raunverulega mjög einhæft að búa annarkvort í borg eða í sveit. En hvað er svona mikilvægt við það að eiga heimili að heiman? Já, ég held að það sé sérstaklega fyrir okkur sem að búum bara í blokk og komumst ekkert út. Áður fyrir var þetta náttúrulega fyrst og fremst brauðstritið og hvíld þess á milli. En nú er orðið meiri tími til þess að lifa lífinu og það er eiginlega hvergi betri stað til þess en svona eitthvað staðar út í náttúrunni. Það má segja að það sem er svolítið einkenni okkar lífshætti á 20. öldinni að það er að lifa í vissu skeytingaleysi umhverfi okkar. Slæmri meðferð og hlust ekki á og hlust ekki á reynslu kynslóðanna gegnum aldirnar og þess vegna erum við að lenda í svona slysum og ég held að þessi umhverfisvandamál ýmsu að þau verða til vegna þessa skeytingaleysis og mín kenning er þá þessi að við förum að sýna náttúrunni meiri virðingu, að við reynum að læra líka af reynslu kynslóðanna, hvar eru hættulegu svæðin, hvar eru góðu svæðin. Þetta gerðu menn, þetta var dýrkeypt reynsla í upphafi. Ég spyr þá eins og Astni, hvar er þá best að búa á Íslandi? Já, það er nú dálítið merkilegt að það er eiginlega suðvesturhornið. Já. Hér er mesta jarðhitanum, hérna er einna besta veðurfarið, hérna er einna mesta undirlendinu til ræktunar. Og það er hægt að tína til fleira. Hér eru peningarnir ef að það er tekið í... Já, það er mjög alveg staðreind, sko. Það bil 1990 var orðið ljóst að hefðbundin byggðastefna hefði brugðist. Hóf ég þá að kynna í bókum, blöðum og sjónvarpsþáttum hvernig Íslands skipulagsnálgunin gæti orðið grunnu fyrir nýja byggðastefnu með grunnþemanu Land sem auðlind. Í vinnu minni með landshlutasamtökum á Suðvesturlandi útbjói ég sýnidæmi svona vinnu fyrir einn landshluta. Eftirfarandi brot úr þætti Ragnars útskýrir vinnuaðferðina. Nú, við leggjum hérna aðra mynd yfir, aðra glæru, þá kemur litseminn fram.
Það það sem að þetta tvennt kemur saman, þessi nýja glæra seinir þau svæði, það sem að jarðhita að finna. Þar þegar þetta tvennt kemur saman þá sjónræn samlagning. Hér til dæmis við Botnsdal, við Botn Hvalfjarðar, bæði jarðhiti og fagurt svæði. Sama við Kleifarvatn og sama við Laugavatn og Geysi. Þriðja glæra sem við getum lagt yfir þetta til þess að sjá ennþá frekar. Þetta glæra með menningarlega merkilegum svæðum og þá það til dæmis við Haukadal og Suðra Krýsuvík, þar sem allt þetta þrennt kemur saman. Þegar við höfum lokið þessari skoðun á Suðvesturlandi á þessum frumforsendum, þá förum við, skipulagsmenn yfirleitt, að velta fyrir okkur þess konar byggðamynstur þjónar því best að tengja þessa og nýta þessa auðlindir. Og hér hef ég dregið upp á töflunni einfalda mynd sem að sýnir Suðvesturland aftur. Hérna höfuðborgarsvæði í miðjunni. Í norðri Borgarfjörður og Mýrasýslan, Suðurlandsundirlendi hérna með Selfossi hér og svo Reykjanesi með Keflavík. Þegar ég fór að kynna hugmyndir uppstokkun á byggðarkerfi landsins var víða komið við viðkvæma taug. Þetta kort sýnir til dæmis að hafnir landsins eru of margar og að þeim þyrfti að fækka. Nefndi ég sem dæmi að mjög dýrt væri að reka byggð í Grímsey. Eiríkur Jónsson kallaði á mig í þátt sinn og sjáum við hérna brot úr honum. Og þá komið að því Eiríkur Jónsson í beinni útsendingu. Komið sæl. Gestur okkar í kvöld, hann situr á skrifstofu í Reykjavík og búinn að reikna út að það búi sig ekki eða borgi sig ekki að búa út á landi, allavega ekki í Grímsey. Hann komst að þessu og kynnti þetta helgina á ráðstefnu hjá verkfræðingum og var gerður góður rómur að máli hans. Og í kjálfarið, hann var ekki búinn að reikna þetta út en að fréttir bárust þess efnis að búið vera að segja upp öllu starfsfólki á Eyjafjarðarferjunni sem að siglir út í Grímsey og fækka ferðum helming, held ég örugglega. Þetta gerist allt í einni sviphendingu og gestur okkur sá sem að reiknaði þetta allt saman út, Trausti Valsson. Við segjum gott kvöld við hann. Trausti, þetta tilviljun að þeir segja upp öllu starfsfólki á þessari ferju svona leið og þú ert búin að reikna þetta út? Já, ég var nú að heyra þetta í fréttunum núna í Ríkisútvarpinu. Það var nú reyndar kom fram á þessar ráðstefnu sem að var samgöngur í fortíð, nútíð og framtíð að það væri þarna geysilegur vandi við að etja sem að væri miklu ríkistyrkir við þessa ferjur og ég bætti því við í þessu stutta viðtali í Morgunblaðinu að þarna erum við að ræða þessa 500 milljónir ári hverju, gera 5.000 milljónir á 10 árum að þetta til þess að rjúfa einangrun tiltölulega fámennra byggðarlaga. En þetta ábar ekki bara við Grímsey það? Nei, það eru fleiri staðir sem að það Hrísey kemur þarna inn í þessa Eyjaferjur á því svæði. Og margir staðir á fastalandinu líka? Já, sem að tengjast með, sem að ég rætt í mínu viðtali. Já, sem þú búin að reikna út að borgi sig ekki að hafa. Já, ég nú ég sett þetta nú meira fram með almennum rökum, en þau nú svona, og það tilfellið að það hægt að reikna út, segjum, ef við haldum okkur við Grímsey, það hægt að reikna út hvað styrkir ríkisins miklir til þessa sjávarþorps. Það alveg hægt. Og það það sem ég bendi þarna á í þessu viðtali og það það að ef við segjum sem svo að íbúarnir hafi einhvern áhuga á því að flytja búferlum og hefur verið gerð könnun á því á vegum félagsvísindastofnunar að það eru háprósenta víðátunað sem vill raunverulega flytja, þá ekki rétt að segja sem svo þarna eru þessi peningar, það ekkert verið að tala að ný fjárframlög frá ríkinu, það eru miklu peningar sem ef að fólki vill gæti hugsanlega
gætu hugsanlega notast til þess að létta því að flýta sig yfir á stað sem ávirkilega góða framtíð fyrir sér. En skiptir ekki hugur fólksins einhverju máli sem hann býr á staðnum? Jú, en getið þið ekki reiknað það inn í? Jú, það þarf eflaust að gera það og eflaust verða enga svona hugmyndi framkvæmdar nema akkurat íbúinn lítist vel á þetta. Núna talaði ég við fólki í Grímsey í dag og ég get sagt þér eins og að þú fær kveðju frá þeim hérna og ég held að íbúinn Grímsey vilji ekkert fara. Við skulum heyra hér í Bjarna Magnússyni, hann hreppstjóri í Grímsey, hann talaði til þín, Trausti. Já, mér líst náttúrulega enga veginn á þessa hugmynd og ég held að þessi maður sem talar svona sem ég þekki nú vísi ekki og hef ekki lesið greinar eftir hann. Gefur sér enga grein fyrir hvaða stöðu Grímsey hefur landsmennum upp á að bjóða og ég get nú bent honum á meðal annars að hvað Grímsey nú gjaldeyrisskapandi, að það eru aðeins 4 karlmenn sem ekki stunda hér sjó en koma þó að í aðeins því þeir eru nú viðgerðamenn og stjórna hér öryggistækjum. Nú hinn eru aðeins 2 sem ekki stunda sjóin en þeir eru þó við fiskverkun. Það verið gaman að hann kæmi hingað þessi maður og talaði við okkur og athugði mannlífið hérna í Grímsey ef hann þá ætli ég bjóða velkomur, ég skal taka á móti honum hverja sem að vill og... Trausti Valsson, hann Bjarni hreppstjóri var að bjóða út í Grímsey, hvernig ætlar að fara? Já, ég vildi gjarnan koma til Grímsey og ég ber þetta tilfinningamál og ég finn líka þessa tilfinningu að það er sorglegt að þurfa að nefna svona hluti, jafnt að leggja niður fjárbú eða deild á spítala eða eitthvað ríkisstofnun eitthvað slíkt. Hvað þá heilt byggðarlag? Já, þarna nú 100 manns, þetta ef að þetta hægt að framkvæma þetta þannig að fólki kom ekki út með mjög stórkostlegan persónulegan skaða, einhvern veginn þannig kerfi komið á, að þá þetta ekki eins slæmt eins og að það reki að þeim endi að fólk rekist þannig burtu slippt og snött. Segir Trausti Valsson, skipulagsfræðingur sem hann gestur okkar í kvöld, maðurinn sem er búin að rekna út að það borgar sig ekki að búa í Grímsey og líklega fleiri stöðum á landinu. En hann er sjálfur á leið út í Grímsey, hreppstjórinn bauð honum í kjölfar þessara þáttar en við verðum hérna aftur á sama tíma. Annað kvöld, verið sæl. Ríkisútvarpið Akureyri tók þá upp þráðinn og boðaði til borgarafundar í Grímsey þar sem ég og heimamaður höfðum framsögu. Var upptöku fundarins útvarpaði heild kvöldið eftir á Rás 2 og skapaðist hatrömm umræða. Þegar ég kom til Grímseyjar var stöð 2 mætt þar til að búa til frétt fundinn. Hér loks brot úr þeirri frétt. Hvort byggð í eynni ætti rétt á sér. Trausti Valsson skipulagsfræðingur lét að því liggja í vetur að hagkvæmast væri að flytja alla eyjarskeggja til lands og hægt var að koma þeim fyrir í einu fjölbýlishúsi. Trausti Valsson var annar frummælenda á fundinum. Egger Skúlason var í Grímsey. Það muna sjálfsagt margir eftir nokkuð heiftúðugum blaðaskrifum í vetur þar sem Trausti Valsson skipulagsfræðingur hélt í fram að réttast væri að flytja alla Grímseyinga til lands. Nú er Trausti kominn hingað út í Grímsey og heimamenn hafa fengið tækifæri til að spjalla við hann. Við skulum líta inn á borgarafund. Það var Ríkisútvarpið á Akureyri sem boðaði til fundarins og hann var vægast sagt fjölsóttur. 120 manns búa í Grímsey og ríflega helmingur og þar af flestir hinna fullorðnu mættu á fundin sem bar yfirskriftina á byggð í Grímsey rétt á sér. Trausti Valsson skipulagsfræðingur var fyrir þennan fund sennilega mest hataði maður í Grímsey. Það var þó ekki laust við að greina mætti aðdáun eyjarskeggja að hann skildi hætta sér á þeirra heimavöll eftir yfirlýsingarnar. Þegar leið á fundin fór að hitna í kolunum. Alfreð Jónsson, fyrrverandi oddviti þeirra Grímseyinga, sagði að Trausti væri ekki fyrsti bókaormurinn sem væri með skoðanir af þessu tagi. Að við þekkjum menn sem eru komnir alla leiðin upp í háskóla og það má segja með svona hæfileika og grófleika að þeir eru illa læsir og ekki skrifandi. Að þetta viss söguleg þróun og hefur verið lengi. En ef að fólk þykir mjög vænt eiginu sína og vill búa hér þrátt fyrir það afmarka og ókosti sem því eru samfara, að þá reikna ég alveg fastlega með því að hér verði byggð áfram.
Þetta var sannkallaður hitafundur hér í Grímsey og heimamenn töldu sig ekki fá nógu greinagóð svör frá Trausta Valssyni. Þeim þykir ómaklega að sér vegið með því að hann hafi haldið fram að Grímseyingar ættu að flytjast til lands.